Yalla soke, yalla, soke, soka. Yalla soke, yalla. Šukar dive mangava sarinenđe, mo anav i tano Sejo, a tumen dikhena i dujto epizoda kotar Jala Šofer. Momentalno jum ki Stockholm, glavno diz kotar i Švedska, em ka resav jekhe manuše kasar resljum šaj efta ja ofto putija ko dživdipe, ama šaj te računav le sar mo phral. Oleja ked resama phravena pe but teme, ama tema koja najviše vrtini pe tano dživdipe, romano dživdipe. Ov i tano mo phral, o Avdo, mo phral prema li frizura. Bujrum, mo phral. O, sasto, mo phral, šukar. Sere, sar jan? Sar jan? Eče, eče, fino. Ajde, ka pođina po hari. Aha, Taksim trio. Znači, džahare, samo specijalno. Specijalno samo tuće. To je sasto, šukar aven ko Stockholm? O, sasto, bari Stockholm, a pučave. A tu raked kao? A pa sikljovava, po hari, po hari, so phenela pe. Tu sar jan? Šukar. A? Soj si novo ko tut, so nane? Je, mande si but buća trenutno. Phene, a? Džanea sar prezentirijum tut, Avdo. Dži akana amen resla amen, phenče, efta ofto putija ko dživdipe, nane samo i frizura so čhivela amen. Ajde, ćeraj diskusija kotar frizura so phenela pe. Ama, a, dobro, hari duj trin bala ekstra, kor tute, na tu taze jan izgleda. Phenava džahar, Avdo. Resaja amen, ćeraja razna teme. Na džanava avere manušencar ked reseja tut ako ćereja slična teme, al me te phenav će zaljubisaljum ki ti paramiz, sa so nakhlan, sa so, sar mislinea, znači, čače vaćerava, iskreno jum, em, but i ma i čast te šaj te phenav na mo amal, o Avdo tano mo phral. O, sasto. Isto, takođe, isto me dikhava te buća kozom reslan tu u vezi amari romani čhib, kozom trudine tu amenđe. But stvarno zahvalno jum so pendžarava tu prvo. Em, ako u vezi teme so phravđona. Ajde ka irina la džahar direktno. Ka vaćera, i najglavno tema tano dživdipe. Ja, život. So je odova? So je odova prema lo toklo mišljenje? Ba, odova i tano nešto so šaj te ćere lafi okolo odolestar. Ali odolestar te ćere lafi ki celina, ko entirety, na ka šaj jek milion berša te dikhe le ko najbaro fokus, ipak na ka šaj te ćere lafi odolestar. Sa amen so ćerđam lafi, hem so ka ćera lafi, ka ol samo okolo odolestar, niked odolestar. Hem filozofija pomožinena amen, pomožinena amen nauka, pomožinena amen o vere, ma te bistra isto našti te razbacina amen skroz religija. Hem sa odova ki okolina dena tu pale jek sar point of view, jek strana viđenje. Na dena tu i celo slika. Niked na ka šaj te dikhe. Životi, bute manušenđe trenutno sar so svatinava me, hem aj ine ađar, pokušinava te ikljovav odolestar, tano životna situacija. Na primer, akana ko savi situacija tano, dali ki phari, dali ki loki, nema veze. Ili i familija koja isi ole, i buti savi isi ole. I odova olese značini životi. Mada o životi tano skroz aver životi, trenutno živine, dišine. Svesno jan, so jam akate, me hem tu. Ali sar, kotar? Odola i tane pitanja kola mučinđe manušen generacija hem generacija angleder. Hem o ispravno odgovor ine uvek iden, sar te phenav će, manuš ko manuš, našti te ćere le generalizacija, našti te ćere le sarinenđe te ol isto odgovor kova pasunela. Individualno, znači. Individualno, odova lafi rodim. Em, da bi dobinea tu individualno odgovor, valjani te rode kokri. Valjani te počmine jekh spiritualno drumo, kova i but umešimo akana religije, isi, znači, but jekh bari platforma, trin kola i tane najbare religije tano islam, hristijanstvo, džudeizam. Amen Totalno aver slika isi amen andi indijsko strana, kova tano budizam, hinduizam, em sa ola bare lengre vere, ali nane amen uopšte i tikori slika uopšte sar i othar, sose but generacije nakhle da amen našaldiram ko akija deo sveta, em na džanaja totalno ništa odolestar. Oni so len tradicije, metodija, kola i tane 13, 14 iljade berš purane. Em minimalno džanena an celo telo sar funkcionišini. Dujto, džanena sar i godi funkcionišini. Em trito, džanena sar okova trito ćerela, jak na okova trito so isi amen, but manuša bunina amen ke ćeraja lafi odolestar, sose tova iskreno, tačno na džanaja soj odova. Uopšte ni na džanđol pe soj odova. Šaj ćerel se lafi duša, ali kova ni pre nego so dea le anav, najbolje tuće te osetine le. Da bi osetinea le, valjani te ćere jekh trud odolese. Odova i tano vanpreživljavanjsko instinkt. Znači, a so preživljavanje i natura završinđa sarinenđe isto. Hem e životinjenđe, hem amenđe isto isi. O pandž senzorija, znači, čulo vida, čulo ukusa, čulo osećaj, ola čulija, znači, regulišime, a so sa o životinje hem amenđe ko isto način. Samo so bijanđoja ki natura, ki dikhljovaja, na lea nešto te čhivel ko kanja, ko šeroja, nego direktno ko muj, džane so i habase, so nane habase. I ola i tane automatično ćerde. Ali akava soj više ando preživljavanje. Sa, na primer, ked valjanđam te sikljova o slovo A ki početka, valjanđa amenđe minimalno jekh trin štar masek samo jekh slovo non stop te pisine da bi upadini će ki godi. Ađahar isto makale. Keda avaja već ko preživljavanje, te ačhova dživde. Isi li disavo cili, dali tano samo preživljavanje? Isi li uopšteno disavo cili ko dživdipe? E, odova i soj o najopasno, kova me svatinđum, soj najopasno e manušenđe trenutno te stvorine će jekh Devlesro cili ano tute, em te ćere jekh but ruvime buća ko sveto. Cili ko preživljavanje i lepota ando odova so nane. I lepota ando životi tano za nane le cili. Sar i muzika, na primer, akana objasnini muzika dali so la cili. Dali tu ked čhelea horo, planirinea ko maškar negde te rese? Ki sala. Dali ked čhelea, na primer, disko ja bilo savo danc, dali planirinea ko štarto sekundi te ove tačno ko kova? Nane tu cil. Ja, na primer, ked bašalea, o sviračija džanena ko. Tu khuvea ko jekh sar dimenzija, kuri našalđovea zajedno ti instrumentea. Em tu te pučel tu neko, soj odolestar o cil? Tu će sar smešno te odgovorine. O cil tano već o dans, o cil tano već o životi, već sar so ja, momentalno so živinea, momentalno so bašalea. Baš. Znači, ađahar. O momenti tano cili, ađahar me haljovava. Dali? Ađahar se. Akana, ako te phena dženeti, dženemi, paradise and hell, primer, kova? Da, da. Isi tu disavo, kaj tano, soj tano, sar? Po, me šaj te anav isto samo e konkluzija, trenutno. Trenutno sikljovava dosta, znači, filozofije, sikljovava vere, sikljovava sa. Po mome, o dženeti hem o dženemi tano trenutno tuće ko akava sekundi. Na ko budućnost, na ko so hine, nego ko akava sekundi će sa. Trenutno, na primer, soj ma e džehenemi ili odova so vičinena le satanesro than, neko te dol me čhaven te mudari anglo mande te posari. Odova ma e najgore so šaj te postojini trenutno. Ali odova desini pe nekase, aver strana sveta. Ja, isi li pobaro lošnipe ando odova? Da. So bi šaj man te kaznini poviše ko aver sveto ili nešto. Odova desini pe ko aver strana sveta. Em amen doživinaja. Džeheneti em džehenemi tano jekh način sar punish and reward sistemi. Te sikava e čhavoren, ako ćerea šukar, ka dobine šukar. Ako ćerea lošno, isto lošno ka dobine. E, akana isi jekh pobaro stvar. O najbaro lafi tano ko akava sa amen so ćeraja lafi, soj o Devel, koj o Devel. Save zakonja ov mukhlja amenđe. Sar amen valjani te završina da bi peraja ki šuži grupa, koja i pošukar ka živinen ko aver strana sveta. Ja ke ka završini pe akava sveto, ke ka mera, aver sveto te pripadina ko kija pošukar grupa. Ali so i zajebano ko dija teorija da tu bistreja posle te živine ko akava sveto, nego ćerea sa so te rese dži ko aver dimenzija, aver sveto. Hem avdive valjani amen te sikljova sar te la odgovornost, a so avdive, a so akava sekundi. Jer hajde dikha prvo amen o Roma, hajde ćera lafi o Romendar, pošto amari publika ko mislinava najviše Roma, so ka šunen hem plus ola so alavena manem tut. Trenutno amen khuvaja ki jekh civilizacija, kori tu pru dobinaja, sar te phena, jekh tikori sloboda, prvo ekonomično sloboda. Dujto, o manuša uvek dokažinđe da našti te savladinen e sloboda. Džane, dok nane neko te ćerel će zakonja, tu kokri jedva arakhea len sar te ćere će len. Sar, na primer, akana amare čhavore, ako amen na daja len nesavi tradicija, romani tradicija, soj šukar, soj lošno. Me na jum uopšte protiv te lel pe ando religija, sar islam, hristijanstvo, budaizam, bilo so, so ka arakhe. Hem te de te čhavorese jekh sar jekh uputniko. Da tu na jan samo telo hem godi. Da isi tu hari poviše stvarano tute. Isi tu duša. Hem isi tu odgovornost so akava sveto. Ađahar, ađahar. Ako on na džanen odova, on ka roden esavke buća ko pogrešno način. Temporalno mutiny, sar ka vaćerav skoro, uživancija. Uživancija tano jekh stvar kova tu, ko to osećaj osetinea tu sar najšukar. Trenutno nešto desisalo pe će, hem tu osetinea tu sar najšukar. E akana, odova tu sar čhavorene non stop hine tule. Sar bajrovea, našalea le. I posle rodea le ko ljubav, ja ko aver manuš, ja ko droge, ja ko alkohol. Neko arakhi le ko činiba neve vorda, ja neko arakhi le ko... Ali, ked lea nešto vanredno, materijalno, nešto sar pherea andral nesavo šužo osećaj te ovel. Okej. E odova i tano but temporalno, but hovavno tikoro deo ando odova. Dok tu na arakhea kokri te sar te ćere. Ali ote valjani, znači, jekh trud, jekh, sose dikh, vaćeri pe akana akava instrumenti tu, prvo valjani te ave ko svaćanje da tu na jan jekh telo kova kari duša. Valjani te ave ko značenje da, ko svaćanje da tu jan jekh duša koja kari telo. Hem akija i tani privremeno, ked i terni, isi ola vibracije, na osetinea ola teškoće, i uvek radosno jan. Akana avela, na primer, sar mo periodo, akana 30, 34 berš, počminea i energija te perel i tu počminea te dara, razmislinea ando smrt. Hej, o životi nane ni samo luluđa, hem piknik, hem kova. O životi tano but hem pharo. Ađahar. Prvo so sa so pendžarea manušen ka meren. Hem tu ka mere. Odova i tano jekh but baro, sar te phenav će, tranzicija tuće. Odova i šok, odova i jekh but pharo sar tu te mare tu odolea. Te počmine te živine odolea ko te prihvatine le. I odolese avena akala odgovorja. O vere phenena će ma sikirin tu. Isi neko upre, ako ćerea šukar, ka ovel šukar. Ka arakhi tu ov. Ili oj, ili bilo so. A isi aver metode kuri tu tačno džanea so valjani te ćere. Hem o sistemi karma ađahar funkcionišini. So ćerea, odova irini pe će. Ja. Ne, ne. Bravo, ov sasto, mučijum tu but. Ov sasto, mo phral. Avdo, mo phral, mangava tuće sa najšukar ko dživdipe, sa te planija, te želje, te ispuninen pe so god te ovel. Džanava, sa amen vaćeraja, džanava sa skoro te planja. Inšala, o Devel ka del tut snaga te ostvarine sa te planja. A e Romenđe mangava te phenav, nek oven saste so dikhle akava. Inšala ka ovel pana prilika, palem šaj ka resa amen di jekhvar i odova so te phenav. Romalen, oven saste so dikhlen, dikha amen ki jekh aver prilika. Ćao. Ćao.